Cakɛ ruac. Jɔak kɔn ɛnɛ pek ɛn cakɛ kuɔny piny kɛ 44. 44 cɛ lar go̱o̱rä 43 bikɛ ben nhiamdä kɛ gua̱a̱th in cak. Cakɛ rɔ liŋ piny. Nyin gɛn kɔn kuet na nɛmɛ min ɛ program kɛ ko bakɛ wä rum kɛ cäŋ in da̱a̱n ɛn bi tɔt ɛ cop kuetdɛ kɛ jɛ. Jɛn jɔk in da̱a̱n ɛn cakɛ mat piny. Tɛ lɔcdä min dɔ̱ŋ, dee lɔcdä tɛth kɛ Kuoth kɛ ɣöö cɛ kuën ɛmɛ cɛ ja̱a̱pɛ kɔn mat in gua̱a̱th in walɛ. Tëëkɛ nɛn ti ŋuan ti ci ruac ci nikɛ mi lar pastor ɛnɛ. Dee puɔ̱t kɛ cäŋ kä rɛw. Cɛ wä pak kan puɔ̱t dee puɔ̱t pan bä kɛ cäŋ kä diɔ̱k. Dee lar ca puɔ̱t kä puɔ̱t in di̱i̱t ɛ walɛ. Tɛ lɔc mi di̱i̱t ti diaal bikɛ kä Kuoth. Mi kɛn cäŋ rialikä ca dee lar rat dɛn ɛn jɛn gɛra. Jɛn in dee mat tɛ lɔcdä kɛ ɣöö ci Kuoth cäŋ ɛmɛ cɛ lɛl jɛn cäŋ in ba kuën ɛmɛ guut kɛ jɛ in walɛ. Jɛn in dee lar. Tɛ lɔc mi di̱i̱t, tämɛ Jɔ̱ɔ̱n ciɛ lar ɣöö nɛnɛ, cia gɔw. Mi tëëkɛ mi wä jäny cäŋ dɔ̱diɛn, biɛ liep rɛy tɛth lɔaac, biɛ liep kɛ kɔc lɔaac thil rual. Luaŋä jɛ kɛ liɛp kɛ ɣän ciɛ rɔɔdä kuɔɔk ɣän tɔ diaal ɛ tɔ. Ɣöö ti diaal i̱ Kuoth Nhial ɛ la̱r ɣöö kɛthkɛ. Mi di̱i̱n ti tëk nath. Ɣän ciɛ ram la lɔcdä bo̱rä kɛ di̱t lɔaac wec muɔ̱ɔ̱n. La diɛw ni cä nyiëët. Kɛ ɣöö la duɔ̱ɔ̱r rɔ diaal jiäk ciɛ ciɛkdɛ jiäk cɛ rɔ ku thok ŋɛ̈p gɔlä. La thiecä ni Kuɔth Nhial. Ma biɛ lar jɛn ɔ gua̱ndi̱t jɛn ɛ kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Gatpal cia kuën in ram mi ci rɔɔda jut, ram mi cia ŋɔaŋ. Ɛŋu bi luäk ram mi cia ŋɔaŋ thiak mi tëk mi tɛ jɔr kɛ kɔn bak rɔɔda mat rɛy nɛn kuën wun walɛ. Lär yɛ kɔm mi tëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi thiak mi bi thol ŋuak ti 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 ca ji̱ bi thiec ɛ gua̱ndiɛn. Gɔaa thiec gɔaa. Cakɛ ɣä liŋ ɛn ji̱ ɣɔ̱k ɛ tɔ̱. Kä ci gua̱ndi̱t ɛ go̱r ɣöö ba kuën puɔ̱t ɛ thil yaŋ cɛ nɛn. Ɛ tɛ lɔaac bä kä kɛ ɣöö ca ka̱m ɣöö dee kuën puɔ̱t.